Eu sun plü svelta! Spetta mai, Bea! Quel chi'd es il prüm sü pro bös-ch ha gudagnà. Gudagnà! Na, el ha gudagnà! Ed uossa? Uossa es ura da giovar. Ta ta! Ün, duos, hocus pocus, üna surpraisa per nus. Miravius e super misterius, la stacla magica es alch grondius. Fich bun. Hmm. Oh, che es quai? Ina nusch? Curius! Adriana, hop! Ehi! Oh, stop! Hey, oh, hop! Spettai a mai! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh na! Ah, da la s-chüff? Cha'l dianzer l'es crudada in quista foura là. Ah, e co l'han a tour ora? Eh, nu sa. Quella guard'ora magari profunda. Hmm. Avevo pers quista qua! Grazie, Ricky. Che manaias che pudess tour a man cun quista nusch? Hmm. E na sa, per far üna torta na basta be üna. Hast tü ün'idea, Miro? Hmm. Ni d'uffants ni da giovar, salir chantar e zambragiar. Cun bleras ideas, fantasia, pos divertir la cumpagnia. Che fa la nusch? Pa! Oh, ed i be pizza da nuschs. Ti la tschüffa, Ricky! Oh, sa tocla mai! Oh, oh. Pic! Pic, te l'hast tü tschüf per no? E questa è per tai, Bea. Grazie, Ricky. Pic, pic. Grazie, Pic. Per la pa poss tü avair la mità. Quest es ürejant, ha? E tü c'è la mità? Hey, ino? Oh, stüsa, char Crocchi, non ve be üna nuschetta. Ed uossa resta be mo la crosla. Ah, uossa n'hai ün'idea grondiusa. Schi che, Miro? No fain our da quella crosla da nusch üna barchina da vela. E perquai dovraina... Tü, Miro! He, guarda in'eada, quai pudess esser l'arber per nossa barcha. E qua è nossa colla per tilla tachar vi dal fond. Ah, per inclet. E sco vela pigliaina questa foglia quia. Wow, no van fingià tot qua chi douvra. Mhm. Ah, ecco vegn uschè. E lura, exact uschè bun. Mhm. Lele, pudessi mo francar la vela? Cler, Miro. E chi giaiva tossa? Nossa barcina a vela es pronta. Schi, ed uossa ta la mangiaina da marenda, o chi? Tü gintamazzi, Crocchi! Gnit tuots cun mai! Uossa te la mettain aint ill'aua. Barchetta da nusch, ahoi! E quella no davaira bain, ha? Savais che, quella pudess ir fin pro'l mar. Per quella dovress ün pa vent. Ah, qua non es ingün problem. La va, la va. Ah, che bondas, sco üna dretta barcha da sbalanziar. Il pien senza giust laint. Ella es ün zich pitschna. E sa, ma quai füss tantün uschè be. Guardai! magic. Mischief! Tgi fess il meglier striun da tut il mund? Barcha ahoi! Fic, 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 fic. Quai füss stat a bun svera. Miau.